Untaian sakti untuk nelayan tua. Lelaki tua itu tersengguk-sengguk di emper gubuk. Bulan layu rendah di langit. Air mulai surut dan terlena digerogoti mimpi. Sebentar lagi subuh tiba. Inikah impian penghabisan seorang nelayan? Kaki dan tangan kaku dibelasah encok. Dada seperti terbakar batuk-batuk. Berteman dengan bulan dan air. Surut air pasang. Koko ayam dan cicit murai. Menyambut pagi yang bukan lagi miliknya. Panorama masa lalu tergambar di layar langit. Dengan kail memancing ikan. Ikan-ikan sembilan tenggiri selar dingkis tamban jahan. Ikan-ikan pancing bubu belat. Kelong jala jaring. Selamat tinggal. Encok yang datang marilah kamu. Batuk yang masuk teruskan jalanmu. Ikan-ikan masa lalu. Ikan-ikanku besok. Dan pertarungan akan berlanjut terus. Puisi ini mengeksplorasi tema kehidupan dan kehilangan. Nelayan tua yang digambarkan dalam puisi ini menghadapi masa-masa sulit dan merenungkan tentang masa lalunya yang penuh dengan perjuangan dan keberanian. Dia kini menghadapi kehilangan fisik dan spiritual, diwakili oleh kaki dan tangan yang kaku, serta pertarungan dengan encok dan batuk. Puisi ini juga menyoroti perasaan kesendirian dan nostalgia sang nelayan. Dia merenungkan masa lalunya yang penuh dengan kenangan dan pertarungan. Namun kini harus menghadapi kehidupan yang berbeda, yang dipenuhi dengan kesendirian dan kehilangan. Bagaimana dengan pendapat Anda? Silahkan di like and comment.